Šukar alen ani nevi phengi edicija. Konfirmingje o labaripe pukipesko elektrikune energija ko vaš o 1600 vaš o sa kategorije konsumatoriengo. Bajargjol o pukipe elektrikune energijako vaš o sa kategorije konsumatoriengo 1600. Ofisie e regulatoreske elektrikune energijako mukle jekh pendžaripe vaš o medije, palo bešipe kova dikerdilo avdive. Turelo avdivuno bešipe sine tenzionipja thaj verbalune akušipja maškar o žurnalistja thaj džene bordeske. O tenzionipja barile kana o šeruno e bordesko kotar o ZRR Imer Fejzullahu rodingje žurnalistjendar te ikljon salatar vaš te phiraven bešipe ano phandle vudara bizo dindo informacije vaš kobar 500 barjola o pukipe elektrikune energijako. O žurnalistja mamuinde akava rodipe thaj insistinde vaš e transparenca phanglo e neve pukipea. Direktori e menadžipesko kotar o ZRE Petrit Pepaj turelo bešipe bordesko vakergja kaj ano raporti konsultativuno thaj ano sa procesi mangla pe te respodingjol krisino obligipe kaj o regulatori si le ano deipe tarifengo. Prekalese ZRR ano pere raportija dengja ano detaljuno drumipe o šerune sebepja kola kerde vaš te bajargjol o kosto e servisesko. Palo bešipe bordesko kotar o ZRR Kosovake dizune, kedi sale ano foro e šerune dizako vaš e protesta, mamuj o bajaripe pukipesko elektrikune energijako. O dizune protestinde dujto ver andral jekh kurko mamuj o decisipe vaš o bajaripe elektrikune energijako. Talo moto ni jekh centi maj buderi adikerdili renduni protesta. Dizune rodinde avazijencar kaj ma te bajargjol o pukipja, palo so akava bajaripe pukipesko na čalavla jekhune faktura, numaj ini elementarune artiklja vaš o dživdipe. Numaj ko maškar vakti e protestantja marširinde dži ko ofisie e ZRR-eske, numaj hari angli protesta džene kosovake policijake bukhljardile anglo regulatoresko ofisi. Te peljara pi godi kaj 5 aprilea dikerdili protesta jekhuni ano foro Skenderbeu kote ljelja kotor, šelencar dizune vaš te mamuinen decisipe vaš o bajaripe elektrikune energijako. Kosovaki presidenta Vjosa Osmani kharipea e Turkijake presidentesko Redžep Tajip Erdogan gelja ani Turkija vaš te lel kotor ano štarto edicija e diplomatikune forumesko ani Antalija. Forume akale beršeste e tema rinaripe diplomacijako ani jekh lumja fragmentime si le resipe te adresinel maškar themutne umalja ano jekh konteksti polarizime globaluno muthavindoj mahatnipe, ano mangipe kaj e diplomacija te ridživdinel poro rolje sar zoralipe stabilitetesko thaj trumalipe keripesko. Osmani adžukerdili kotar poro turkijako homologi kova vakergja kaj Erdogan isi to lideri kova sine paše Kosovake sa vakti ani sakoja umal thaj ano sakova suksesi. Prekale Osmani ov si to jekh zoralo avazo maljipasko thaj jekh vizija jekhuni. E Turkija si to thaj ka ovel jekh lolo partneri vaš o tromalipe, siguripe thaj rajonalno evolviripe, hramingje presidenta Osmani. Šerono ministri Aljbin Kurti adžukergja avdive ambasadore e Belgijake ani Kosova, koleja vakergja vaš o šajipe e buhljaripessko e ljedipesko ani umal sar ekonomija, investipja, hako thaj vastipe krisesko. Ofisi e šerune ministresko pendžargja kaj ano bešipe mothavdilo mangipe thaj gatisaripe vaš o formiripe buhlo e ljedipesko, duj rigune resipea te zorakergjon o ljedipe. Prekalo pendžaripe trujelo bešipe maškar lende o Kurti mothavgja bahtaljipe vaš o dendo phikujipe e Belgijatar ano sa etape Kosovake formiripesko. Ov vakergja kaj ano amaro than šukar adžukerla themeske trupe bičhalde ani misija e KFOR-eski šrdindoj 1 aprilea 2025. Kurti vakergja kaj Kosova dela učinota e phiravde phikujipesko ano euroatlantikuno integripe astarno, dženipe Evropako Koncili, Evropaki Unija thaj NATO. Talo ministri e Kosovake garavipasko Šemsi Sylja reprezentinla e Kosova jekhe delegacija kotar o pandž džene ano kedipe e kontakteske grupako vaš o armadako ažutipe Ukrainake kova adikergjola ano Bruksel. Akava si to majućo forumi e NATO-ski kote maj angle phiravdilo sine kotaro jekh amerikake tema. Numaj akana si to talo phiravipe evropjanjengo kotaro avipe ano raipe e jekh amerikake temjengo presidenti Donald Trump. Ini avdive phiravgjola o registripe terne deputetjengo e njato legislaturako. Avdive registringjona o deputetje e Kosovake Demokratikune Partijako, thaj odola e Kosovake Demokratikune Phanljipaske Partijako. Numaj pelunjako dive o deputetje e koalicijako AAK, Nisma thaj odola kotaro rendo e minoritetjengo. Akava si to jekh formaluno procesi thaj mangljardo vaš e konstituini seansa e sombešipaski, koja dikhljargjola te adhikergjol 15-to aprilea. Albanijako presidenti Bajram Begaj ani jekh ceremonija organizimi kotaro Publikono univerziteti Kadri Zeka ani Gilana dendilo leski titula uči akademikuni doktor honoris causa. Kotor ljeutne dende učo roli thaj kontributije albanijake presidentestar Begaj 30 berša. Ko maškar vakti o Begaj mothavgje bahtalipe thaj pakhi vaš poro ljeipe titulako doktor honoris causa, vakerindoj kaj phanlipe e Kosova ka ovel savah thaj sakote thaj akava phanlipe ka ovel zoralo thaj bi ulavdo vašo sa lesko dživdipe. Ov dengja nota e titulake sar jekh phiravdo angažipe vašo garavipe e Kosovake interesjengo, na jekhune sar presidenti Albanijako, numa ini sar dizuno e nacijako. Sar sakova berš, Romano teatri Nedžip Menekše ini akava berš manifestingja o Romano dive ani unikatuni forma, kote šrdingja e festa e neve drama Khardi ano rodipe. Akava eksperimenti si ole konotacija kaj dela amen e koherentuni C barabar čhin i to nula. Nula? Nula. Po. Sar sakova berš, Romano teatro Nedžip Menekše vi akava berš manifestingja o Romano dive ani unikatni forma, kote šrdingja e festa e neva drama Khardi ano rodipe. E dramako andripe sine trinto rajheski maj bari dar thaj phari situacija, derivati kola ki si amari drama. Ano rodipe si jekh teatraluni šeruni artistikuni buti e dramaturgeski e lumjaka fama Bertolt Brecht, hramimi pe berš 1938. E andripea kotar nesave biumlavde skene, oj hraminla o sakodivuno dživdipe talo nazismosko raipe, potencirindoj e dar, propaganda thaj sistematikuni represija kola ule sakote. Trin biumlavde aktija e leparna dramako mothavna o dživdipe talo torture thaj represija. Sakova akale aktijendar si le dramaturgikuno biumlavipe, kote e personaženge bahtaja si tamlinale thaj talo raštrako astaripe. Natyrisht puna ma amator është ma e vështirë se me profesionist, se dihet që ata kanë një kualifikim, domethënë shkollor dhe akademik, mirëpo ndonjëherë qëllon që edhe ma amator, puna e artit është punë e lindun dhe shkolla veç e shtin paksa në binar, se nuk paraqet. Ka qenë sfidë për ne, mirëpo mendoj me këtë punë që e kena bo, me këtë angazhim të madh, përkushtim të madh, edhe ja kena dalë, mendoj. Sot këto e tregoi publiku me verifikimin që e patëm para tij. Ne, domethënë, kemi pasur një lloj vizioni të ri për me avancu teatrin tonë, duke trajtuar tema të ndryshme edhe duke njohur autorë të rinj me famë botërore, me renome botërore, siç është edhe Bertolt Brehti. Bertolt Brehti, sa i përket, domethënë, historiatit të teatrit tonë, është njëri prej autorëve më të mëdhenj, ose autori më i madh që kemi trajtuar, domethënë, ne si teatër, i cili, domethënë, përçon mesazhe për sensibilizim, për nxitje të mendimit kritik, për reflektim tek shoqëria që edhe ne e mundohemi që ta shfrytëzojmë teatrin si medium për m'u ballafaqu, domethënë, me realitetin në jetën e përditshme, duke ditur që nëse nuk jemi në fashizëm, pavarësisht që nuk jemi në fashizëm, jemi në liri, po përsëri kemi disa diskriminime, edhe ato diskriminimet janë shfaqur, domethënë, ato frikat, brengat, janë shfaqur peripetit, domethënë, edhe në këtë lojë. Dhe nga ana tjetër, përsëri, domethënë, e trajtojmë temën e kohës së Luftës së Dytë Botërore, që rrallë pak veta e dinë që edhe romët kanë qenë të ekzekutuar të përndjekur, të maltretuar, edhe jo vetëm që para dy tre viteve i kemi trajtuar disa tema të tjera, po përsëri edhe kjo ndërlidhet pak shumë edhe me atë kohën. Pe data 7-to aprilo adžikerdi e premiera e dramaki Ano rodipe, koja performisali kotar o Romano teatro Nedžip Menekše, e drama šukar adžukardili kotar o Dikham. Sar si prekal o meteorologija, avdivuno sama isi sine putardo sama e khamea, kote o diveske temperature resle dži pe 15 Celzijus, ano maškar e divesko numaj. I tahar adžukerjola te ovel phanglo o sama e bršineske peripea, kote o temperature diveske ka resen kotar o 9 dži pe 14 Celzijusja. Akava si to sa so agatisargjam vaš e nevi pijenge edicija. Pe nakhipe ka araha tumen te oven amen republikone serviseske programencar. Dži pe dikhipe.